Người Việt bốn phương, phiên bản cơm Nhật gạo Việt. Xin chào tất cả mọi người. Chuyến đi kỳ thú tìm kiếm những món ngon Nhật Bản phù hợp với gạo Việt Nam. Tìm ra mối liên kết ẩm thực giữa Việt Nam, Nhật Bản. Người Việt bốn phương, phiên bản cơm Nhật gạo Việt. Phát sóng lúc 22:30 thứ sáu hàng tuần trên HTV7 từ ngày 26 tháng 11 năm 2021. Xin chào tất cả mọi người, mình là YouTuber Mai Hoài Giang. Giang rất vinh dự sẽ được là người kết nối cùng với một đầu bếp rất là nổi tiếng, đó là anh Ryuta Kijima. Xuất thân trong gia đình có mẹ và bà ngoại là những nhà nghiên cứu ẩm thực, chuyên gia ẩm thực nổi tiếng. Anh Kijima học nghề trực tiếp từ mẹ dạy trong 5 năm và tự học hỏi thêm đến năm 28 tuổi thì chính thức với vai trò đầu bếp chuyên nghiệp. Anh được đài NHK mời tham gia các chương trình ẩm thực và đã trở thành đầu bếp nổi tiếng tại Nhật. よろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。岸間さん、今日、はい、ベトナムでも食べられているインカ米を持ってきたんですけれども、これですね。はい。どうですか、日本のお米と比べて。日本でもベトナム料理は大人気なので、ベトナム料理屋さんに行くとこのインカ米、僕も食べますよ。あ、食べたことがあります、ね。すごい美味しい。でもこうやって並べてみると、ベトナムのお米と日本のお米ってかなり形が違いますね。このインディカ米かなり細長い。木島さん、はい、今日、うん、インディカ米を炊いて持ってきましたけど、わざわざ持ってきてくれたんですか。おお、よいしょ、これぐらいかな。じゃあいただきます。あ、やっぱりもう見た目から日本のお米より細長いですよね。はい。香りも、ああ、なんか香りもいいですね。日本のお米とは違う香りがします。もっとあっさりした匂いというか、やっぱパラパラしますね、日本のお米より、ね、いただきます。うん、これこれ、この食感があって、日本のお米ほどもちもちしてないんですよね。そうです ね、 ね、ちょっとあっさりとしてるので本当に美味しい、いくらでも食べれそうなお米です。なんかちょっと落ちたな今。うん、今日はこのお米に合う海の幸を探して料理を考えるってことですね。そうですね。うん、行きましょう。行きましょう。じゃあ頑張りましょう。Let's go。Nơi chúng ta bắt đầu chương trình này chính là ở vịnh Tokyo, Nhật Bản. Vịnh Tokyo vắt ngang qua Tokyo, Chiba và Kanagawa, hàng năm có khoảng 300 loài thủy hải sản với khoảng 20.000 tấn cập bến. Số lượng tương đương khoảng 820.000 khẩu phần thủy hải sản tiêu thụ trung bình hàng năm của người Nhật. Sau khi lên kế hoạch, Giang và đầu bếp Kijima đã lên đường tìm nguyên liệu hải sản tại Tokyo cho món ăn đầu tiên của cơm Nhật gạo Việt. Địa điểm đầu tiên cả hai đến là công viên ven biển Wakasu, cách cầu Rainbow khoảng 30 phút đi xe, tọa lạc ở giữa Tokyo. Nơi đây còn được gọi là thánh địa câu cá. Dường như tất cả những người thích câu cá từ khắp Tokyo đều đang tập trung tại đây. Suri thì năm nay ぐらいやってきましたか？私は60年くらい。大ベテラン。60年。子供の頃から親父と一緒にやってるから。すごい。彼女と一緒。あ、お二人で釣ってらっしゃる。奥様。そうです。え、どんなのが釣れてるんですか？おお。サバ。おお、まあ、甘さまですね。そうですね、これでうちで食べたいので、つぼきして。このサバは今日はどうやって召し上がるんですか？何しますか？唐揚げ、そぼろか。あ、そぼろ、魚のそぼろ。一回茹でてから、あのね、三枚おろししてから、はい、スプーンでこそげ取ると、骨も簡単に取れるっていうか、ついてこない。なるほど、なるほど。はいはいはい。それで他の野菜と一緒に炒めて、醤油味ベースで。美味しそう。美味しそう。そうですか。サバはちょっと刺身は怖いんで。サバはちょっとね。どうしてサバは刺身が危ないですか？アニサキスとかいうね、なんか寄生虫みたいのがいるんですよ。結構怖いんで。同じところに暮らしてる魚なのに、ついてる魚とついてない魚があるんだね。サバはね、当たりやすいって言われる。すごい大きいよね。すごい大きいですね。触ってもう大丈夫ですよ。上から手入れられる。
海に落とさない。ああ、これだ、大きい大きい。大きいですよ。今日の一番大きいじゃないですか。今日見た魚の中で一番大きいわ。ほら。わあ。危な、危な。危な、危な、もう早く止めちゃう。危な、危な、危な。いや、殺されるとこだったよ。セーフ。セーフ、セーフ。Sau khi suýt làm mất cá của một người dân, cả hai đã quyết định lên đường đi tìm cá cho riêng mình. Giang và Kijima thuê một chiếc thuyền đánh cá gần sông Shibuya, một trong những con sông chính ở Tokyo, và bắt đầu hành trình ra biển. ある程度決まってるんだと思う。もともと東京って運河の町だったんですよ。こういう全部運河、川がたくさんあって、で最終的には大きい川に当たって、川下っていくと海に出るでしょ。で東京湾ってこう、なんていうの、太平洋側だけど、湾になってるじゃないですか。湾になってますね。で多分今日はその湾の中で釣ると思う。で湾の中だと波もそんなに荒くないから、でも魚がたくさん集まって、そうだから昔から東京湾ので獲れた魚は江戸前って言って、要は江戸、昔の東京の江戸っていう、江戸の前の海で獲れたお魚って言って。なるほど、江戸前寿司とかありますね。江戸前寿司の江戸前っていうのは、その東京湾で獲れた魚を使って、意味な、いや今までただ準備今まで歩き来たのね。来たよ、着いたよ、行くよ。出ちゃっていい、ここだけだと、はい、すぐ外れちゃうんで、ええ、下のこの U の字の一番先端まで落としてくれれば、はい、これを2つ。じゃあメインはアジ狙いで、うまくいくと石持ちとかが取れるかもっていう感じですか。棚が取れてない、下にずっとつきっぱなしだと石持ちがかかってる。そういうことか。で、じゃあもう完全にアジを狙いに行くわけですね。アジ狙いで、はい、はい。Nhờ thuyền trưởng giúp sức trong việc làm bồi câu, hy vọng cả hai sẽ câu được nhiều cá.これは魚のすり身なんですか。そうですね、イワシのミンチだって。美味しそう。美味しそうよ。フライにしたよ。まさかしないので、7、8分目まで入れてください。はい、これ落とします。これを1回落とします。はい、落とす。合ってるんで、また。2周回ったら、じゃあ、振って、待って、そうです、ね、振って待って、で空になったらまた巻き上げてもう一回やると、はい、じゃあ常に針は水深、そこから 2,3 メーターあたりにあるっていう状態ですね、はい、来てる、はい、入れちゃってください。釣れました、釣れましたよ。早くね、一頭目で釣れちゃった、釣れたピンピンのアジ釣れました。大きい大きい大きい、ね、わーい、すごい綺麗。Giang có vẻ mất kiên nhẫn khi mình chưa câu được con cá nào, trong khi Kijima lại liên tục có cá cắn câu. Cắn câu.入った、来た、取れた、はい、やった取れた、取れました、ゴンベちゃんね。これアジですか。今回のイエーイ、1匹目。おお、2頭、ニャピタニャピタニャピタ、よいしょっと、すごい大きかった、もったいない。
có vẻ Giang đã có màn lội ngược dòng ấn tượng khi số lượng cá của cô không thua kém gì Kichima. たくさん取れましたね。 Sau khi đã có một xô cá tươi ngon, Giang và Kichima quyết định đến một quán ăn gần đó và nhờ đầu bếp chế biến món ăn từ nguyên liệu mà cả hai đã vất vả câu được. Họ hy vọng sẽ có được món ăn ngon. Karasuzu-san. お邪魔します。東京湾といえば、まだピンピンです。あ、いいですね。うん。お、目もキラキラして。はい。まだ取れて何時間。 何食べたい?じゃあさ、お刺身?お刺身と、あとやっぱ、日本人も大味好きなフライにしたりとか。フライもいいですね。いいですね。あ、これ煮付け食べたい。お、味煮付けたい。わかりました。ちょっと甘辛に。甘辛にね。かしこまりました。選んでこっちで行きましょう。すいません。あ、ごめんなさい、すいません。 Với sự chế biến chuyên nghiệp của đầu bếp, chỉ sau một thời gian ngắn, cả hai đã có 5 món ăn hấp dẫn. Tất cả đều là những món ăn chuẩn nhất được làm từ cá nục. Chỉ có mỗi một món cá nục thôi mà hôm nay chúng ta có rất là nhiều món luôn. Nào là món cá chiên nè, rồi cá kho nè, riêng cá nướng nữa nè. Riêng cái món cá sống thôi cũng có lên tầng hai loại, một cái là ăn sống bình thường theo kiểu dạng sashimi, một cái gọi là namero, có nghĩa là trong cá sống thì người ta có cho những cái loại nước tương và các loại gia vị khác vào trong nước. どれもこれもね、日本では味料理としては割と定番の料理なんですよ。それがベトナム米にどういうふうに合うか、ちょっとね試してみたいですよね。 私やっぱり今日取りたての刺身から行ってみたいなと思います。はい。身が分厚い。醤油をつけて。美味しい。すごい新鮮。 Cá mới câu lên cho nên là miếng thịt nó rất là dai và rất là tươi. Ngon lắm mọi người ạ. おいしいですか。じゃあ僕もいただきます。 お刺身ってご飯に合わせること結構あるんですよ。お刺身定食とか。だからこのアジのお刺身にお醤油をつけて、これをご飯と一緒に食べたらどうだろう。どうですか。味としては全然合うんだけど、いつももちもちしたお米を食べてる僕からすると、 味はしっとりしてるんだけど、ご飯がパラーとなるから、うまくちょっと口の中で混ざりづらいのかな。なるほど。そしたらナメロはどうかな。ナメロはいいかもしれないね。その味もいろいろついてるし、滑らかですから。じゃあ私はこれとナメロ làm từ cá nục tươi sống cắt thành từng miếng nhỏ, trộn với hành lá, miso, tí tô, gừng đạo, nước tương, sau đó giã nhuyễn để tạo độ kết dính. 私はこれとご飯試してみます。もともと味噌入ってますので何もつけないで食べます。これあり。これはあり。本当。食べてみてください。食べてみます。ナメロはね、本当いろんな味がもう入ってるからね。いただきます。ナメロの方が 食感的にも辛味がいいし、味付け的にもバランス取れる。味噌とか生姜が入ってる分ベトナム米に合う気がする。そうですね。なめろの柔らかさとご飯の少しパサパサ感が調和されていて、歯ごたえがいいんですね。絶対僕ね、この煮物は煮魚は合うと思うんですよ。確かにベトナムでもガホって言って魚を煮込んだりして一緒にご飯と食べますから。 うん。
で甘辛い味になってると思うので結構ベトナム米と相性いいんじゃないかなと思うんだけど、ちょっと食べてみて。食べてみます。汁もちょっとつけちゃう、ちょんちょんと。ちょんちょんと。うん、いいねいいね。こってりした。これこれ。これこれ。合う。とっても合います。とっても合います。うん。これは間違いない。間違いないですね。うん、どうだろう。こういう甘辛い味付けの煮魚ってベトナムの人の口に合うかな。南の味付けが変わってきますので、うん、こう甘く煮込まれているものは多分ホーチミン側の皆さん、南の方の、はい、南の方の皆さんの食卓にはすごく合うかなと思います、うん、この煮魚方向でレシピ考えるのもありかなと思ってるんですけど、はい、いいと思います、はいね、作りやすいですし ね、 ねそう、現地でも手に入りやすそうだし、ね、味ならね、うん、大賛成です。うん、trước khi ra về, Kijima đã đưa Giang đến một nơi rất đặc biệt, một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập trung văn phòng ở trung tâm thành phố Tokyo. Đây là một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập trung văn phòng ở trung tâm thành phố Tokyo. Đây là một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập trung văn phòng ở trung tâm thành phố Tokyo. Đây là một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập trung văn phòng ở trung tâm thành phố Tokyo. Đây là một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập trung văn phòng ở trung tâm thành phố Tokyo. Đây là một ngôi đền thờ thần biển ngay ở khu vực tập行きますか。で、行く前に神様のエリアなので帽子を取って、はい、取ってお辞儀をして入ります。はい、お願いします。Toga Nomon Koto Hiragu là ngôi đền cầu nguyện cho sự an toàn của biển và sự thịnh vượng cho ngư nghiệp. Ngôi đền được xây dựng cách đây gần 400 năm. Lúc bấy giờ, biển rất gần khu vực này. Sau đó, do san lấp nên biển bị đẩy ra xa. Tinh thần tôn thờ biển cả đã được truyền lại. Sa, warewarewa wa ima koko Toranomon no Koto Hiragu tteiu jinja ni kimashita. Otera desu ka? Otera to jinja wa chigau en desu yo ne. So desu. Sono hen wa Shirashi-san ni kiite kudasai. Jinja wa nihon no kamisama wo omatsuri shite omimasu. Chinami ni koko wa motomoto dou iu kamisama ga irasshyaru? Konpira sama desu ので、海の神様をお祭りしております。海上安全、商売繁盛。一般の方においては、招福助災の神様としても知られます。戦争の際にこの辺は全部焼けてしまいましたので、奇跡的にこれだけ残ってたってことですか。社殿も焼けましたので、立て直して。立て直して。で、江戸時代から唯一残っているのが、あちらの鳥居でございまして。こちらは江戸時代に江戸市民からご奉納いただいた鳥居でございました。すごい。いろんな。すごいね。本当にビルとの。すごいですね。では上がって、まずお賽銭を入れて、2回お辞儀をして、2回パンパンをして、もう一回お辞儀、その時に願い事を言う。はい、nếu nói đến thủy hải sản ở Nhật thì không thể không nói đến chợ Toyosu. Hôm nay Giang và Kijima đã có cơ hội để đến tìm hiểu khu chợ nổi tiếng này. Cả hai đến gặp người quen của Kijima là ông Osamu Shimazu, chuyên chế biến các loại cá cao cấp tại chợ Toyosu. Ông Osamu đã từng đến Việt Nam và thưởng thức hải sản ở Đà Nẵng. Cảm nhận của ông Osamu là hải sản của Việt Nam rất tươi ngon, nhưng người Việt thường không dùng đá để bảo quản hải sản, nên nguyên liệu không thể dùng để chế biến sashimi như người Nhật. これが大きなタコの足。足？裏返すとわかるよ。足ですか？まだ。見てないら。今まとう今はちらもケチャップも今まとうかな。動いてる。わすごい。ケチャップもなとうにゃん。Toyosu là một trong 11 chợ đầu mối trung tâm ở Tokyo. Thủy hải sản từ khắp nơi trên đất nước Nhật Bản sẽ được tập trung tại đây và được đấu thầu bởi 7 nhà cung cấp trung gian. Sau đó, họ sẽ phân phối lại cho các tiểu thương bán lẻ khác. Phần nổi tiếng nhất ở chợ Toyosu
chính là bàn đấu giá cá ngừ Maguro được tổ chức từ 5 giờ sáng hàng ngày. Các phiên đấu giá rất phổ biến với khách du lịch. Tuy nhiên, việc tham quan đã bị hủy bỏ do tình hình dịch Covid-19. Ui, có một con cá rất là to mọi người ơi. これはちなみに市場価格でこれ1尾どれぐらいの感じになるんですか？なんていうのぴったりな価格は言えないんですけど、だいたいね、出町マグロっていうと1キロでいいものは時に4000円、5000円、はいはい、いいもので、で、1匹だったら1匹だから運千万になります。大きさにもよるから、100キロなのか200キロなのか、200キロで運十万、平均3万。ただそういうのはその日だけなんで、でも毎年日本でニュースになりますからね。なりますね。ta thường có cái buổi đấu giá cá ngừ đại dương, và một con cá ngừ đại dương mà cá ngừ hung gọi là hung maguro ấy thì lắm lúc là một con lên đến là vài tỷ đấy mọi người ạ, vài tỷ một con cá. Cá ngừ maguro được cho là có chất lượng cao nhất trong số các loại. Một con cá ngừ 200 kg có thể có giá lên đến 6 triệu yên một con, tương đương hơn 1,1 tỷ đồng. Người mua sẽ nhìn vào miếng thịt lấp ló ở đuôi, cẩn thận đánh giá chất lượng thịt rồi tiến đến đấu giá. Giang và Kichima đã có dịp đến một trang trại nuôi trồng cá hồi trong bể ở thành phố Kisarazu, tỉnh Chiba. Ôi ta, là gà yêu sức tương lai mà. Ôi, kì. Ôi, sao mừng đẹp nè. で1万匹ぐらい魚がいます。でこれがあのサーモンが食べている餌になります。パッと見チョコレートな感じですけどチョコレートだ ねこれ魚粉とか、まあ、大豆の搾りカスとか、いろんな栄養分が含まれた、ちょっと魚っぽい匂いが本当だ、ね、はい、日本でもですね、ほとんどもう大部分が輸入物で今も、そうですね、はい、ご当地サーモンとかも出てきてますけど、やっぱり日本の海水温って夏場だとすごく上がっちゃうので、あの期間限定なんです、だからこうやって生で年間通して一年中生で出荷できるっていうのはこのサーモンだけ。Đây có rất là nhiều ống mọi người thấy không? Ví dụ như cái ống bé này là những cái ống để mà cho cá ăn này. Đó, còn ví dụ như những cái ống to như ống lúc nãy là gì mọi người biết không? Để vận chuyển cá, người ta sẽ hút. Khi mà cá lớn lên thì người ta sẽ hút cá từ một bể này chuyển sang một cái bể to hơn. Bể tiếp theo thì người ta sẽ không phải bắt từng con một mà người ta sẽ dùng một cái hệ thống hút cá lên để mà chuyển cá sang một bể khác. してるんですけど、何十項目のあるうちの一つでもこう数値が上がっちゃうとお魚が死んじゃったりとか、常にこの水質をきれいに保つっていうのがもう全ての核になるので、オスかメスかって見るだけで分かるんですか？全部メスです。全部メス？メスです。全部メス？はい、卵の段階で全部メスにすることができて、今の技術だとTrong khi suy nghĩ về việc nấu nướng, Giang và Kichima quyết định tự thưởng cho mình một chuyến đi chơi biển ở ngay giữa khu phố văn phòng ở Tokyo. Thủy cung Sensai là thủy cung duy nhất trên thế giới được xây dựng trên nóc tòa nhà ở tầng 11 với chiều cao 40m, một không gian huyền bí nơi bạn có thể nhìn thấy các tòa nhà xung quanh, cá và động vật thủy sinh cùng nhau. あ、来た来た来た来た、来るよ来るよ、お来た、おお。で、そうそうそう、回る回る、キュー、回ってくれる、回って、おお来た、おお早い、そうそう、バーからなるそれよ、こんな近いこんな近い近い大きい、一匹なんかすごい大きいよ、向こう大きい声いる、お花見える、お花見える、確かにね、わー、お待たせいたしました、すごいの来た、すごいの来た、
Shinjuku Aquarium Dining Chemare, một nhà hàng được thiết kế với hình ảnh của biển sâu gần ga Shinjuku. Chỉ riêng ở Tokyo đã có hơn 20 nhà hàng và quán rượu như vậy. すごい今日すごい嬉しいです。ありがとうございます。素晴らしいデートコースでしたね。 Sau một hành trình tìm nguyên liệu hải sản tại Tokyo, Giang và Kijima trở về căn bếp và bắt đầu chuẩn bị chế biến món ăn phù hợp với gạo Việt Nam. Họ sẽ làm gì với những nguyên liệu tìm được? Đầu bếp Kijima đã sẵn sàng bắt tay chế biến món Namero và cá nục kho, hai món ăn họ đã chọn trước đó tại quán Todasuzu. Cá được băm nhuyễn, sau đó đem trộn với miso, đường, dầu mè, giấm, hành, tía tô và gừng đã thái nhỏ. Tiếp đến, dùng dao để giã nhuyễn tất cả các thành phần đến khi chúng trở nên dính vào với nhau. Namero là món ăn được làm từ cá xanh như cá ngừ, cá nục hay cá thu được băm nhuyễn cùng hành. Đây là món ăn do ngư dân sáng tạo ra. Bạn có thể bắt gặp món ăn này ở các quán ăn nhỏ hoặc quán nhậu khắp nơi trên Nhật Bản. Với món cá nục kho, Kijima đã chuẩn bị nguyên liệu gồm 2 con cá nục. Bởi vì là cái con cá này khi mà lên đĩa, phần cái đầu nó phải nằm ở phía bên trái. Cho nên là khi mà mổ ruột ấy, thì chúng ta sẽ lật mặt sau để mà mổ ruột ở bên phía bên phải nha. Mình sẽ làm thử. Sau khi đã có đầy đủ nguyên liệu, Kijima bắt đầu sơ chế cá, rửa sạch, cắt bỏ phần xương ráp bên sườn cá, xếp cá nục vào chảo và bật bếp. Cho nước trà xanh đã để nguội và xì dầu vào chảo. Cho ớt xanh và nấm vào và đun nhỏ lửa trong 3 đến 4 phút cho đến khi cạn nước. Bày ra đĩa và cho đầu hành thái sợi vào. Món ăn đã sẵn sàng. Liệu hai món ăn này có phù hợp để ăn cùng với gạo Việt Nam? 美味しそう。これはご飯進みますね。皆さんどうぞ食べて。いただきます。うん。美味しい。で、なめろかぐうだよ。 Nó rất là dẻo. Nó quyện vào nhau, nó quyện với cơm rất là ngon. Nó có vị mặn mặn ngọt ngọt, chua chua. Và đặc biệt là rất là thơm. Oishiso, iro mo kirei desu ne. Kirei da yo ne. Demo kono mama gohan goto. Kore agu ne. Maguro no osashimi tte sashimi ni narete nai hito demo tabe yasui shurui no osakana da to omou desu yo. Sara ni soko ni yakumi toka aji ga shikkari karande iru kara, kore wa いいですね。いいと思う。うん、全然魚のまあ、臭さとかがないですよね。うん、ないですよね。いただきます。
男飯、うん、うん、美味しい。酸味が入るとちょっとサラダみたいな感じになりますよね。もう確かに野菜もたっぷりだし、はい、うん、ベトナムの米、ね、さっぱりしてるから、うん、じゃあこれもいっちゃいますか。いっちゃいますか。いっちゃってください。いやー、たのか。うん、ベトナムのご飯美味しい。少しあの唐辛子、まあ、これししとうだったんですけど、うん、少し唐辛子っぽいの香りもしていて、うんうんうん、でこの味付け、うん、ベトナムで食べてるものより少し甘口ですけど、うん、全然普通に毎日食べてもいいっていう感じですね、うん、じゃあそんなにベトナムのに寄せたつもりなかったんだけど、分かった、多分、うん、ヌクマムが入ってるからだと思います。今日はこの中にヌクマムも入りますね、はい、ます日本とベトナムが結婚した料理みたいですね。はい、入りました。食べてみよう。cái món cá nấu này có cho nước mắm vào ấy cho nên rất giống với hương vị cá kho Việt Nam mình á, rất là ngon.合うね。合いますね。で、ジャンさんが今これベトナムのご飯って言ったじゃない？はい。日本のご飯だよこれ。いや、これはベトナムのご飯。全然日本のあの毎日食べても飽きない味。これはきっと、うん、ベトナムのご飯と日本のご飯の接点のところです、ね。そうかもね。ね。うん。まさか見つかりました。Hành trình đi tìm hải sản tại Tokyo của Giang và Kichima đã kết thúc. Vào tuần sau, chúng ta sẽ gặp lại cả hai tại tỉnh Gifu, một tỉnh vùng núi của Nhật Bản, để tiếp tục tìm những món ăn mới cho cơm Nhật gạo Việt.